Seinti ar bas hir. Peniad Ethan Vaughan allan at Owen Pritchard. A Pritchard yn ei chwarae hi mlaen. Ben Amon sydd yno. Amon yn cyrraedd cyn Luke Rees. Amon y flaen y gol! Ac mae o wedi rhoi Pontypridd ar y blaen. Cam gymeriad yn amddiffynol. Luke Rees yn rhithro allan o'i gol. Ac Amon yn cadw i ben. Mae Pontypridd 1-0 ar y blaen. Ratcliffe ar gic gol, peniad gadarn gan Evan Press, ymlaen â hi gan Sam Snaith ac Oli Hulbert sy'n y cwrt Cosby. Hulbert ar ergyd. Honna heibio i'r postyn bella. Tomlinson yn ildio'r meddiant, ond dos o ddim trosedd. A Jordan Knott sy'n chwarae'r bêl ymlaen i Ben Amon sydd ddim yn cam sefyll. Amon mewn i'r cwrt Cosby. Amon yn ergydio'n isel a mae honna'n slifio. Just heibio i'r postyn pella. Y gic gornel i'r canol! Ac mae yng nghefn y rwyd! Mae Owen Jones yn hawlio hi. Wel, chwip o gic gornel. Dim ond y cyffyrddiad lleia sydd ei angen. Ac Owen Jones oedd yno. Keston Davies yn drosti. Keston Davies yn ergydio. A hwnna ddim yn bell o gwbl. Heibio i bostyn Luke Rees. Jordan Knott, nôl am y cwrt Cosby. Mae hwnna'n disgyn i Keston Davies. Ac arbediad rhagorol gan Luke Rees i gadw i dîm yn y gêm. Will Richards at Lucas Tomlinson. Mae hwnna'n fler gan Lucas Tomlinson. A Ian Martins drwyddon fan hyn. Will Richards efo fo. Martins yn ergydio. Ac arbediad gan Luke Rees. Golwr y Barri yn sefyll yn gadarn. Mae dal yno i Ben Amon. Pritchard yn gwasgu hwnna, heibio i Luke Rees i gael trydydd i Pontypridd. 3-0 i Pontypridd, y dechrau perffaith i gyfnod Gavin Allen. O Gavin, y dechreuad perffaith i'ch amser chi'n Pontypridd? Ia, chwarae teg i'r ogio oedden nhw'n ardderchog heddiw. Dwi'n gwybod na 3 dim oedd i, blaw, sef wedi gallu fod a lot mwy. Wedi gweithio'r patrwm, chwarae teg i'r hogiau gyd i mewn neithiwr. I weithio'n galad a ffordd oedden nhw'n mynd i chwarae heddiw. A chwarae teg, fydden ni ddim cwyno o gwbl. New manager, bounce go iawn? Na, mae'n neis. Dwi'n cael wsos galad i ddweud y gwir efo popeth eraill beth sydd wedi bod yn mynd ymlaen. Blaw yn y diwedd, ddim siarad amdano peldroed, especially efo Pontypridd. Dyna beth ni wedi canolbwyntio i siarad amdano beth ni'n neud ar y cae. A dwi'n gobeithio heddiw mae wedi danos beth ni'n gallu neud. Mae wedi bod mor anodd dros y mis diwetha. Lot o pethau wedi mynd mlaen, lot o sŵn. A'r cymeriad, ni gyd i gilydd mewn yna, i 2 munud na ennill 3 ddim. Mae'n just dangos pwy mor gryf i ni mewn o'r stafell newid. John, a difficult afternoon for you? Yeah, really disappointing and surprisingly disappointing level of performance from us. After the run of form we've had and run of results, it was a real shock to see that level of performance that we displayed today. Da ni'n gwybod, gen ni 8 clean sheets, da ni'n dweud. Blawd, da ni'n sgorio llawer. Da ni wedi bod yn gweithio mewn y 2 wsos fel dwi wedi bod yma, ydy read the bell in a box, read the bell in a box, read the bell in a box. Dyna lle da ni'n mynd i sgorio gols. Wel, da ni'n gweld heddiw, da ni wedi sgorio 3. Was the break between the 2 phases perhaps something that stalled that momentum because you had some good results going into the end of phase 1? Yeah, potentially. We don't want to make excuses. I think we were well below par today. Potentially the break had an impact, but we feel the training sessions and friendlies we had in that break were enough to be best prepared going into today's game. Twad, ni wedi gorffen yn gryf blwyddyn diwetha. Eto ar ôl cael lot o anafiadau yn y dechrau tymor, so mae'n teimlo tyma bach yn syml, ond mae rhaid ni mynd a neud e nawr. Dim pwynt siarad amdano fe, mae rhaid ni mynd mas a neud e. A gair bach i orffan, yn amlwg da chi wedi gorfod gadael eich swydd fel rheolwr tîm merched Aberystwyth i ddod fan hyn, a'r tîm wedi bod ar rediad mor dda, tymor mor dda, a'r chwaraewyr wrth gwrs yn eich weithio chi hefyd. Ia, chwarae teg, jyst y siomedig y ffordd oedd y clwb wedi wneud y statement i ddod allan, dim phone call, jyst cael e-bost basically i ddeud beth yn digwydd, which oedd yn bach yn wrong efo'r clwb i fi yn bersonol. Blaw eto,
beth am siarad amdano pêl-droed, dim beth sy'n mynd ymlaen. I fi, genethor, gen yna 2 gem i fynd, gem galad fori yn Abertawe, blo gem mawr wrsos wedyn yn erbyn TNS, a fyddwn ni yna i supportio.